Kua tīmata te whakawā e hāngai pū ana ki ngā tamatāne tokorua e hāmenetia nei mō te matenga o tētahi kaiwhakahaere toa i te uru o Tāmaki Makaurau. 14 ngā tau o te tamatāne e hāmenetia ana mō te kōhurutanga o Aaron Kumar, e 57 ngā tau. Ko te hāmene kei runga i tērā atu tamatāne, 13 ngā tau, he hāmene whakamate tangata. Tuia ki ērā hāmene, kei te hāmene rāua tahi mō te patu taikaha i a Kumar, i runga i te hiahia kia tāhae taputapu i a ia.